Amrajan along ahir ingtangrak pen scooty pen Bolero pickup kachetong. Karbi Anglong hamphang asong lapen abarim risim kangtang e-ot asong atum an aphan KAAC along kacharibom atum pakandet. Korkanthi havar Rong Ita Kiling arong amekar Ran Rongpi ahem rat thorpak pen hidi sok kerotpon. Don 39 atum pen Congress along chepa-okdun. Aphrangsi birta kelang arat do-an aphan kardom pajirlo, kardom. Non birta thanji abang Sami Ojang Terangpi, non arju-iktha birta angton pen. Phaikuni niphai 26 arni, arni kangsam porphai 5 milom, Bokajan Police Station keparlo Amrajan NH 39 atovarpi along ahir ingtangrak pen scooty pen Bolero pickup kachetong. Ihum scooty Talbalijan anat pen kevangbom scooty bearing registration number AS01 FS 0161 lapen ihum Bolero pickup bearing registration number AS03 CC 0486 scooty kevek abang wrong side anat menmen kevang ajoksi kachetong long puta kethekdun long atum pen thanpon. Lasonsi ahir ingtangrak pen scooty pen Bolero kachetong ajok scooty kevek abang apran damjuilo. Lapen Bolero pickup along kevek abang asoi keme cho-engsi katjui. Apran kedamjui abang amen Soli Singh, arta ningkan 30, lakha 1, Lokhinagar, Uriamghat, Golaghat asor pusi pangthekponlo. Tongsekot pen Bokajan Police atum birta longsi adim aklong an palidun pen kedo-an asai chepari dengpo. Kedamtang Phaikuni niphai 26 arni APHLC Duarbagori amaiphu Modorsing Ingti pen pherangke amei ingnipon. Karbi Anglong along kedo hamphang asong lapen abarim risim kangtang e-ot asong atum an aphan KAAC along non kacharibom atum pen pakat-et lapen palu-etlo pusi APHLC Duarbagori amaiphu Modorsing Ingti pen arbokpon. Penang an keduk kesung organization tin atum aphan sitame nelitum thekdun longlo, pen political asong tin atum aphan thekdun longlo, je penang an council along kethe keding atum si la organization atum aphan sitame ba terrorist outfit atum arlo asong aphan sitame ba political asong aphan sitame non kacharibom council asor si pakanbom, latum si paluponbom. Laso apotsi nelitum APHLC pen kejongdunji lalo. Kedamtang ex UPDS Welfare Society atum. Lapen labangso along ex UPDS atum aphan sitame KAAC pen kelangponpedet apot sitame alanglihin pen ningduklo pusi ningjepon. Athe alanglitum Hemprek apharman ko-an lone kachesong inglong arlok longku longdang alanglitum kachepatunang. Lapen mekri meklang kibunang, avi aphik kibunang. La-an keduk kesung chechakdet aphi ta KAAC pen kelangponpedet ke chokche pusi alanglihin pen jongpon. Ponpe, laso apot sitame nelitum abangke ningduklo, lasi non kevang kelang anke alanglitum aphan sitame hele kaman pen alanglitum apran amoi damlo, ha along, habit dam pen, thepai hereng along alangtum chepatu long, ingku longdak along chepatu dam pen ko-an lone alangtum Hemprek apharman pu kachesong, pini alanglitum aphan MoS pachetokden pen amat pini Karbi Anglong arlo asong atum aphan pangsamri. Laso kepangsamri komatlo pute lake council asor pen Assam government asor si pangsamri. Pini ilitum langdam me, ladak Karbi Anglong along pini song throk hele kot asong aphan lapen UPDS atum aphan sitame MoS pachetokdet, lamlon pachetokdet amat pini Karbi Anglong along keche kebe atum si pini unity ta nangdokoklo, victory ta nangdokoklo. Lasi kedamtang ko-an lone along along constituency along BJP atum pen unity, victory and prosperity meeting padolo. Sitame alangtum chitherak nangji BJP atum abangsi. Pini konatsi unity kedo Karbi atum? Unity nangkedo abang keche kebe atum. Laso unity nangkedokok ajoine si pini keche kebe atum si council along ta MAC a-seat nanglongdunbomlo, nangbatdunbomlo. Alangtum konatsi ladak unity kedo lang? Karbi atum hiyan angbong ke kisi sorsar morsar ahokpet keklem kedam atum aphan sitame la BJP atum kekham khedun, ahokpet keklem atum aphan ke kether kehapdun. Council team keja Karbi la kethe keding CM pen dangloklo. Lasi nelitum kipuji abangke non abangke lalo pen victory ta ave. Pini victory nangdo nangkehai konat. Lapen arlo asong mate risim kangtang e-ot asong atum avedet pen ke kengsang aso atum si Karbi Anglong atok ano sitame juijam anpinlo pusi alanglihin pen lamthe jaipon. Daihuri pen Harthang Singnar, Karbi Longri Abirta. Lo, keche kebe aso atum si pini nangkehai. Nangkehai ajoine si pini Karbipi atum aphan konane bang parok atum nangkecholangrem sitame ilitum vi thekthe ajat ta. Sitame kedamtang Manja along Muslim inut abang Bengali pi aphan cholangremdet pu bang ahem arit pri lor hai. Karbi Anglong along nangdodun chot, Bengali abang. Ante ilitum Karbi atum abangke komane Karbipi aphan cholangremdet pu sitame pine lapu media along vangpo, chingki dopdop, ba chethan dopdop pen si pangsamri. Lasi dak ta kehai ave ilitum. Ang alongri ta kali. Sitame la-an abang jakong nangchepaklang hai. Karbi atum nangchepaklang hai he pini anta. Lasi lahai pen sitame victory ave ilitum abangke. Pini victory nangkedo nangkehai ke abangke keche kebe aso. Pini arlo asong atum aphan hele kaman pas ekdom government aphan pachipila. Non ke Borpung Terapung anta Miya atum ekdom tet theilo. Karbi Anglong anampi konatsi kedolang ma bang ha Guwahati along kedo, Nagaon along kedo, a-Miya atum mokha, Bengali atum mokha si non Karbi Anglong atok ano ha ingnam ajo anta nangtetdun laplo. Lake konat lonte victory kedo ke ante. Bang non keche kebe atum phere mu avedetlo. Aphrang ke arlo asong do pupo bang a-ok chekong brom. Karbi Anglong along kevang. Pini bang Himanta bang policy nangpathulo, arlo asong aphan bang nangchongthuidet, seat kep abangke ako lata open for all pachitok thudet. Lasi ladak ta kehai ke komatlo, keche kebe aso si kehai. Lasi nelitum kipudunji abangke lalo, non kedamtang UPDS atum sitame non chechinilo. Alanglitum aning chethepiklo apor isi. Je Horen Sing Bey aphan alangli Abhijit Hanse mata ningje. Je nelitum barpi barso kedodun anta nelitum pohora dodun nang, alangliphan ok apran pine bang pine videna pu alanglitum ekdom chikomdun chen kanghon so kali pu. Lapen alangtum aning chethelo, ahok pen alangtum aning chethe nangkokji, athema alanglitum keduk ko-an lone. Nampi namdur ajo chitim ingphat. Kechipachek pen si alangtum hele kaman pen nanglitum avi aphik sitame chipiji Hemprek apharman pu kechisong si kemang pen si ke alangtum hab nong habit keludap, ingnam keludap. Laso apotsi alangli Horen Sing Bey aphan ning chethepik ajoine si alanglitum la-an keraikomlo. Tebon sitame Horen Sing Bey MP haidet pen abangke alanglitum akardai atum aphan abangke chelanglepin. Lasi alanglitum ok avi kangsip ke komatlo. Pote non abangke Tuliram pen Himanta atum si lapen Horen Sing Bey atum si pini arlo kedo asong atum aphan an sitame alanglitum si videtlo. Lasi non nelitum ex UPDS Welfare Society atum aphan kachiningri ke lalo, nanglitum non chechini tanglo apor abangke. Komat a-political asong si ahokpet Hemprek aphan kechisong, khei longri aphan kechisong ma pu. Non nanglitum, nangli mekthang mekthang abang, non nanglitum chechini theklo, nanglitum ta arnivang ta social media lo, ba Karbi akhei kesung nanglitum, nangli mek hini chetheklonglo, arjulonglo, laso apotsi nanglitum ta ningduk pen nanglitum ning kechiroi apot, nanglitum ahokpet kechisong alongsi non kengkam chordunpo, ba cherapdun nang pu nanglitum keningje abang, laso alam apot kurvang thu nangpajirlo. Lasi non kevangjilang MP election, moning MP election abangke, nanglitum arlo kedo asong an sitame ning isivet dora. Komat a-political party si ahokpet khei aphan kechisongji ma, laso along nanglitum sitame kengkam nangchordunpo pusi nelitum APHLC a-party hoi pen nanglitum aphan directly si nangchoningri detlo. Lapen nanglitum directly vang-oi. Athema kopi apotlo pote kedamtang BJP tangho, Congress tangho, ASDC atum ke chongthu-etlo. Non abangke nelitum APHLC atum abang ahokpet keklemji along nanglitum ta kengkam nangchordunpo, nangcherap nangchetodunpo pusi nelitum ningthe, lapen ke nanglitum sitame keduk kesung. Pirthe along kachingthur asai keklempon, kedampon along ason ason avarsai sitame do-o. Lason thakthaksi kechan kejar apor ahut, ephrang kapaphrangpon, kachingthur asai amo along, sai kachotiki, lata isi, kachingthur thetan angthek, lapen kavepin pen kapadokokji lata isi angthek thetan. Lason thakthaksi Phaikuni niphai 26, Korkanthi ahavar along, Rong Ita Kiling arong amekar, Ran Rongpi ahem sitame, Phaikuni niphai 26 arni, rat thurdunpak pen pining 2023 aningkan lapen kedamtang an aningkan sitame lasonsi sai tiki ponbom vangbomlo. Bonsitame pining aningkan 2023 abangke sai kachotiki pen ale doji pu mathaponsi hapre kep sose adang sai tikiponlo. Bangso along sok kerotpon pangchengponsi bang 60 armu atum arong arong pen Ran Rongpi mesen pu matha rintisi sok kerot along cherap chetudun. Sok kerotdun rong thom arat atum pen sitame kachoropon. Lapen non ove kimi atum sitame kachepadukpon akenangsot pusi pherangke athengno ningjepon. Lapen hidi sok katiki pen anat ke monit atum klem kedam chepadukpon peme pulote ale kave kali thetan ale do pusi Ran Rongpi ahin pen ningjepon. Lapen Ran Rongpi ke inut pherangke keklem abangphu, lapen rong rup along sitame rat asai keklempon abangphu. Lasi Ran Rongpi asonson sai katiki anat sitame aning kedokpik pen ajok alangli ale chelongponlo pusi pherangke athengno ningjepon. Phuloni pen Sarhon Ingti, Karbi Longri Abirta. Pini Ran Rongpi ahavarsi sok kerot nelitum. Neli ning ingsamjinlo, alangli keklem abangke adang the-ik-o, lasi nelitumsi kerotdunlo, rong asor idon inut lo, lasi la klem ta klem-o, a-oso ta charli ta charli. Lasi anke nelitum ta bang nangrotdun tha pulo, pini arnisi nelitum patangpo. Lasi anke kheti ta porhi nangji, ako kheti ta charli nangji, ajat akam ta klem nangji, lasi nelitum ta laso oso along alang keklem thek ajoine nelitum ta cherapdun-iklo, lasi neli amthe ke kangton-iklo. Nelitum ahavar pini ke dak Ran Rongpi ahavarsi kerot. Lapen havar abangke pining ke dak abangke sok me-o. Kerot ta thik apor chitsi la Ran Rongpi arit ke kerotlo. Lasi sok athe abang ta mesen. Nanglitum non kerot tang chiri ko-an kerot tang? Kerot tang la non pen erok chiri throksi ni, 9 bigha. Mane chiri 9 asok rot ada. Te nangli ahin pen la ove kimi atum aphan kopi message nangji? Ove kimi atum aphan ke la-an sose lason kerot ajeng dampak dampak pute me-o akam lo. Si ajeng do nangpo, anke anuttin ta kam klem longpo. Si choro lo ove kimi atum aphan. Laso kepangrum, lason aleng ke-ong pen sok kerot ke ning ta rong lo. Kimi atum ta charli nangpo, la Ran Rongpi asonthot me monit pado-o pado-o sok rot pon nangpo, lasi ove kimi atum ta anut kaprek ta me lasonsi charli pon nangpo, lasi ove kimi atum aphan choro pon nang. Kechan kechejarji mate ansi ephrang paphrang nangji pute kheti ta itum along bhari ajakong mate kheti ta itum bhari keklem me mate khei pachingthur pon un pu alam si ne asap uthan pon aphansi chesiklo. Pining sengkan ne neli mathasi sok tame cho-idun pen penang chingthur unji pu penang an hisap lo mate neli laso bangso akheti keklem along neli chesong lo lapente pining abang arnam hirjume pen neliphan mesen sok nangpilo arnam ta. Hapre kep amui ke do neli kheti klem. Lapente laso keklem along keklem me dop, klem me ason dop, lang ta apor pen nanglongdun. Lapen sok ta apor pen cho-idun long pame kama pini abang kerot longlo. Lapen ning arong lo. Lapente lason ning arong ke pini ason ning arong ke pini an nelitum sok nangkerotdun atum 80 jon bak amuluk do. Lapente latum nangkerotdun ta penang aning arong. Lapente ning arongpiklo pining la-an sok along pon neli arnam aphanta hirjume chohang pen arnam hirjume nangpi pen neli la-an sok longlo. Ya, aningkanvang ta nangli bangso akheti klem pon bom? Aningkanvang ke neli klem pon puvoiphit tame hapre kethom hapre phli lasonsi klemchot. Lapente neli pining abang sok amui lo do pu chini pensi neli pining abang ahapre pa-ongchetlo. Lasi ahapre pa-ongchetlo pining abang penang an amuluk pen nangcherapdunlo nephan Rongta asor ta penang nangcherapdunlo, Sarlok Pothar asor penang an dak neli along kedo, rong ni rong thom a-public atum penang pini arnisi aphan mane sok rot ke-e kadokave ta nangcherapdunlo. Nephan ning the ajoinesi kadokave ta ke-e kerot nangcherapdunlo. Lapente kadokave tame kheti keklem abang iri dari lapente kheti keklem along ale dopik pu abang ke neli pini pining an sengkan along chinidaklo. Athe mane kevangji arni non January February te sok abang ke 24, 2500 lerok tahai. neli kechini ateng te. Lasi jongsi pining ason neli ason ne bha kelang me kadokave abhat lasonsi dopo pusi ning theponlo lapen te pining sok amuilo kedo mate sok avilu kedo pen chinisi kadokave aphanta kheti keklem aphanta ansose chingthur pontha lapen te kheti keklem iri dari lapen lapu sok chot kali penang an akheti abang tame nanglitum chepaduk chepalak ra klemtha nanglitum ale dui pusi ne Karbi Anglong solangdo arat do-an aphan than pachini ponlo. Nijang Karbi Anglong Socheng Mandal Congress Committee atum pen Hamren Socheng Mandal Congress asahem along Mandali Mandali Congress Yodha Yatra amei ingnipon. Labangso amei along adap porphai 12 pen Hamren ahithi along armu chejengponsi chingvai chingsai amei padopon. Labangso along APHLC, ASDC lapen BJP atum Congress along chepa-okdun. Labangso amei kacharipon West Karbi Anglong District Congress Committee ameiphu Sing Teron si chepahemphu ponlo. Lapen aluhi aman pen kachetongdun abarim CEM Joyram Engleng lapen Socheng Mondol Congress along klembangphu bangphi atum chetongdun. Hamren pen Raikom Bey, Karbi Longri Abirta. Ingdeng sirkep, homosi sirkep pen, homosi sitien a meeting si biponlo, pini abangke bijutlo. Mondole mondole Congress ko program abangke West Karbi Anglong ke. Lapen nanglitum pen pini nangkarju alam do. Chingthur kachingthur thek ke nanglitum nelitum kadokave dorapetlo. Hamren ke West Karbi Anglong itum arongsopi lo. Lapen laso rongsopi pen parlo ta ha rong rup along ko-an ma kachingthur kachingthur thek, labangke nangli ta theklonglo, neli ta theklonglo, ilitum kadokave theklong sarlo. Lapen neli kepudamji abangke la pini double, triple pu kepu adim avelo, nonke trouble si manjalo. Ke trouble loklo, rong asor income ave, jat ave, job card ave, jat ave, old age pension ave, jat apita avedetlo. Non abangke kopilo, Orunodoi. Sarpi sarpo atum pension kelong pota avedetlo. Orunodoi, Orunodoi abang ko-ansi kelong? Po? Chetang phlup kali lata. Mane, kipi ko-an ma advertise abangsi themunaklo. Advertise atum ke pachoro kasi themunaklo. Rat atum ke khuse sadang sini. Lasi chechak un-e si pini ta a meeting tin along ta non BJP pen, APHLC pen, ASDC pen nangkejondun armu duk tan tan. Sala hem chojunji puta permission nangji, poisa joma nangji. Lata nanglitum chinipo. Lason na government ke kopulo. Non rak suli bomlo. Rak apor non. Rak ahut ta, rak atum ta poisa joma nangji, pini pi nangji. Tangka joma dam nangji. Ante ke permission longle ta nang rak ta pati longle. Bihu ta lasonpo. Ilitum chojun chuku ta lasonpo. Laso abangke koson a government na democracy konatlo kedamjui. Lasi kadokave ta aning kedokdelo. Isi akhang puji abang lalo West Karbi Anglong kave puke kali. Neli CEM kedo ahutsi Rangsina College abangke government dengponlo. West Karbi Anglong hempi dilo ma? Hempi lo. Laso nangklemlo non provincialize nangpo. Provincialize abangke government along akeng chot dam, iri lapu kechot dam akam ave. Pini abirta la-ansi kangtonlo, kardom.